Чыл сай Николай Катановтың адынаң гимназия хакас тілін ӧтіре пілчеткен ӱгренҷілерні удурлапча. Мында республика синіндегі олимпиада иртче. Ол синге читіп алар алнында олғаннар пастап школа, анаң муниципальнай олимпиадаларында чиңіс тударға киректер. Анаң на регион синіне сыхчалар. Пӱӱлгі чылның иртчең баллары полған 55. Пылтырғы чылның теңнестірзе чылнаң 5 баллға пӧзік арах. Пылтыр полған 50 балл, иртчең балл, а пӱӱл 55 балл. Ол хомай нимес салтар. Ирткен чылда республика синінде призёр хакас тілінің паза хакас литератураның полған. Хакас тілім, ол минің тӧреен тілім. Чуртаста ол мағаа туза ағылар. Тӧреен тіл пілерге кирек. Мин полар туста имҷі поларға сағынчам. Хакас тілі мағаа полызар, мин сағынчам кізілернең хада чоохтазарға. Республика олимпиадазында пӱӱл 50 ӱгренҷі араласча. Олар 9, 11 класс ӱгренҷілері. Олғаннар Асхыс, Таштып, Пии, Шыра, Ағбан пилтірі аймахтарынаң паза Ағбан городтаң килгеннер. Тоғыс класстағылар ікі пӧлікке чарылчалар. Тілні чахсы паза уян пілчеткеннерге. Анзы олғаннарның хакас тілін ӱгренер кӧңнілерін кӧдірер пӧгіннең иділче. Ӧӧн пӧгін хаҷан даа ол пір, олғаннарның, ниме, я, иң талдамаларының, ниме, тіл саринаң синін тиксі кӧрерге. Мында, ниме, тілнің грамматика системазын пілерге, я, сӧстік пайын пілерге, ниме, тілнің тузаланып полчатхан пазып, я, вот ол саринҷа прай ол нимелерін, ниме, кӧрерге. Школа программазына прай, ниме, аның синінде полбинча, пірее, ниме, сурығлар сала, ниме, артых пол парча. Анзы нимедең палғалыстыра? Анзы иң талдам олғаннарның сағын пілчеткені, я, постың сағызын кӧзіт пілчеткен, ол, ниме, анзын сизініп, ол олғаннарның, ниме, кӱстіг сарин, ниме, піліп аларға. Олимпиада сурығларын Хакас хазна университедінің учёныйлары паза ӱгретчілер пілізін тилітчең институттың тоғынҷылары тимнепчелер. Регион синіндегі марығларны Ӱгредіг паза наука министерствозы иртірче. Олимпиада чиңісчілеріне тілнең палғалыстығ специальность хоостыра ӱгренерге кірчетселер, хоза баллар пирілче. Алексей Боргояков, Никита Сигай, хабарларға.